Чӑваш наци телевиденийӗ уҫӑлни пирӗншӗн пуриншӗн те пысӑк уяв. Паян сире ҫакӑнта ӗҫлекенсене, операторсене, журналисчӗсене ҫак уяв ячӗпе саламлас килет. Сире ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере лайӑх пурӑнмалла пултӑр. Малалла ман сире ҫакна сунас килет. Пирӗнтен уйрӑлнӑ артистсем ҫинчен передачӑсем курас килет. Ман сӑмахран, ытларах спектакльсене, чӑваш спектакльсене, чӑваш кинойӗсене курас килет сирӗн передачӑсенче.